também imigrante desse país, para todos os professores e os pais funcionários e todos os meus amigos concorrentes e os participantes que me amo e honrado neste momento. Muito bom dia aos todos. Eu sou Arnaldo Isani Dias Horta, como representante da Escola Paroquial de São Pedro Comoro Dili. Hoje, neste momento, quero apresentar o meu discurso permitido, o papel dos jovens no mundo da literacia em Timor-Leste. Senhoras e senhores, agora vamos prestar atenção juntos ao meu discurso. O papel dos jovens no mundo da alfabetização em Timor-Leste. Através deste título geral, eu escolho um subtítulo como conhecimento juvenil para servir na sociedade. Como nós sabemos que o papel dos jovens no mundo de alfabetização em Timor-Leste é muito importante e por isso que o conhecimento de juventude para servir na sociedade é também como um pilar do mais importante. Através do filósofo francês René Descartes, menciona que penso, logo existo. Senhoras e senhores, por isso que um bom conhecimento de um jovem é necessário para pensar antes de fazermos algo agora para melhorar a nossa sociedade. Os jovens são agentes de mudança com potencial para melhorar agora e não para eles amanhã. Sendo uma geração jovem de sociedade, temos que saber o que queremos fazer no futuro e ter um sonho para alcançar os nossos objetivos. E saber lidar com as adversidades que encontramos no nosso percurso de vida e saber resistir. Caros audiências que amo e respeito, os jovens são indivíduos com valores, comportamentos, visões do mundo, interesses e necessidades únicos. Ser jovem é estar imerso em uma sociedade com processos transitórios baseados em nova situação familiar, política e social estabelecida. Portanto, estar em meio a conceitos e formas de leitura amplas e diversas no mundo. Com o tempo, novas descobertas, novas pesquisas, novas perspectivas tomaram conta de grupos e comunidades e o mundo mudou. Senhoras e senhores, todos os jovens poderão encontrar e receber os seus conhecimentos através da educação. Porque a educação é um caminho e chave que está essencialmente na nossa vida. Porque através da educação podemos desenvolver a nossa própria vida, a nossa família e o nosso país, Timor-Leste. Da mesma forma, a educação como forma de os jovens aprendem sobre a alfabetização ou literacia. Além disso, meu convidado, que amo e respeito, a educação é a base de tudo. Como aprender, estudar, trabalhar, e a educação também é a porta para o sucesso. Ilustres convidados, através da palavra de uma advogada e autora americana Michelle Obama afirmou que a capacidade de ler, escrever e analisar, a confiança para se levantar e exigir justiça e igualdade, as qualificações e conexões para entrar no mercado e ocupar seu lugar à mesa, tudo isso começa com a educação. É por isso que o papel dos jovens no mundo da educação é muito importante. E os jovens devem ter acesso à educação de uma forma boa, gratuita e sem entraves, porque os jovens que recebem uma boa educação podem ser uma esperança para um melhor desenvolvimento de um país, principalmente nosso amado país, Timor-Leste. Senhoras e senhores, assim que nós, os jovens, já tivermos uma boa educação em nosso país, também temos nos esforçar para nos esforçarmos no campo de trabalho e não dependemos apenas do governo. Porque o governo só desenvolveu a forma de trabalho. Mas nós, estes jovens, tem que se esforçar para encontrar um bom trabalho que gratifique o nosso dia a dia. Caros audiências, os jovens ainda têm muito potencial, mas hoje em dia, o que acontece? Muitos jovens ainda não conseguem desenvolver as suas sociedades, porque existem vários fatores, tais como falta de experiência, grande concorrência por vagas, conflito de gerações no ambiente de trabalho e falta de voz e respeito nas organizações. Se não fizermos um esforço, nós, meu amado convidado, como acontece no nosso país, com base nos dados recolhidos pelos nossos governos, ficou demonstrando que em 2021, cerca de 5,1% dos jovens timorenses ainda não tinham conseguido no trabalho. Porque dependemos apenas de governo. E é verdade que podemos aproximadamente ao governo, mas devemos nos esforçar muito para reconhecer o trabalho, porque nós, como jovens, somos os autores do desenvolvimento deste país e não só o governo, mas somos todos nós. Senhoras e senhores, então, para melhorar novamente o ato de servir dos jovens na sociedade, devemos priorizar atos como fazer trabalho voluntário na sociedade, respeitar-se mutuamente, ser ecologicamente correto, prevenir os nossos próprios atos de violência e não causar violência na sociedade, e considerar a igualdade de género na nossa sociedade sem de ser discriminada. Caros audiências, por que me digo assim? Digo assim porque a juventude é o futuro da sociedade. A geração jovem precisa simplesmente de renovar, atualizar e manter o estado atual da sociedade. Quando os jovens contribuem as suas ideias e energia para resolver questões sociais, tornam-se líderes capazes e também podem fazer a diferença na vida de outras pessoas. Meu amado e respeito audiência que estão aqui, antes de fechar minha apresentação de hoje, quero concluir com uma frase mais famosa de filósofo Platão. Disse que: "Tente mover o mundo. O primeiro passo será mover a si mesmo." Senhoras e senhores, é assim que todos nós, jovens timorenses, não só pensamos e falamos, devemos procurar e compreender para aceder à melhor educação que seja boa e forte para melhorar a nossa inteligência, a fim de desenvolver e valorizar o nosso país Timor-Leste. Tirar Timor-Leste da pobreza e libertar-se da corrupção. Caros audiências, essas são algumas coisas que posso dizer nesta ocasião. Peço desculpa generosamente se houver palavras ou ações que não agradam a vocês, senhoras e senhores. Quero dizer que sou apenas um ser humano comum que não está imune a erros, e pela atenção de todos nós aqui, também não esqueço de dizer obrigado e encerro a apresentação de hoje. Ida-ne'e mak ita-nia konkorrente númeru 1, husi Eskola São Pedro. Ita hotu ita-nia basa liman dala ida tan. Di'ak, tanba ita-nia konkorrente númeru 2 no 3 sira rezigna an, ne'ebé ami bá liu iha konkorrente númeru 4. Konkorrente númeru 4, ho naran Anatólia Soares Amaral, husi Eskola Anur. Fatin no tempu. Di'ak, obrigadu ba MC ne'ebé entrega tomak mai ha'u. Ha'u la haluha hato'o respeitu ba Biblioteka Muzeu, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, jurista sira, no profesór sira, no mós ba maluk sira ne'ebé mak ohin partisipa iha dadeer kmanek ida-ne'e. Bondia ba ita hotu. Ha'u reprezentante husi Eskola Sekundáriu Jerál Anur, no ha'u-nia naran kompletu Anatólia Soares Amaral. Ha'u lori ho tópiku ne'ebé mak hanesan papél foin-sa'e iha mundu literasia iha Timor-Leste. Papél foin-sa'e nian mak kuda ideolojia, krítika, analiza, hanoin kro'at, brani foti desizaun iha injustisa sosiál. Ba teknolojia iha mundu globál, literasia, liuliu literasia iha rai doben Timor-Leste. Papél foin-sa'e iha mundu literasia Timor-Leste iha haat, funsaun haat ne'ebé importante tebes, mak hanesan tuirmai ne'e: valór edukasaun, valór morál, justisa no valór relijiaun, ou bele dehan katak valór ne'ebé fiar-na'in. Em primeiru, valór edukasaun. Edukasaun hanesan fatór importante ne'ebé kontribui ba salvaguarda mundu literasia nasaun nian. Foin-sa'e sira ne'ebé edukadu hatene halo diferensa entre buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé la di'ak. Tanba ne'e, kada joven ou foin-sa'e ida-idak tenke tau aas valór edukasaun no presiza eduka an halo di'ak, hodi nune'e bele kontribui ba nasaun no defende nasaun no foti aas nasaun nia integridade iha nasaun ida-ne'e. Em segundu, valór morál. Valór morál, foin-sa'e sira tenke hatene no pratika valór morál ne'ebé nasaun Timor presiza. Valór morál ne'ebé Timor iha mak valór tradisionál ne'ebé pratika iha komunidade nia leet, liuliu iha valores morál sira ne'ebé inan-aman hanorin iha uma. Valores morál mós bele aprende liuhusi eskola formál sira hanesan lei no orden. Sira ne'ebé foin-sa'e sira hatene no tau iha prátika moris loroloron nian. Joven ne'ebé buka baku malu no kontra hela de'it lei nasaun nian, ne'e joven ne'ebé la iha valór morál, ou joven ne'e la iha hanoin atu defende nasaun nia hakarak. Wainhira foin-sa'e pratika virtude morál iha moris loroloron nian, nia hahú husi família sai ba to'o nasaun. Tan ne'e, joven ne'e bele ona kontribui ba nasaun nia integridade ou mundu nia literasia. Tanba ne'e, papél joven nian hodi defende ba nasaun RDTL mak tau iha prátika moris nian ne'ebé valores biin oras ona iha Timor. Em terseiru, valór justisa. Foin-sa'e nia papél ida seluk ne'ebé kontribui ona defende nasaun RDTL nian mak justisa. Joven tenke hatene lia-loos. Joven labele rona de'it ba ema sira ne'ebé mai lohi ka bosok no fó osan hodi selu sira atu sai adversáriu ba sira-nia povu no rai. Joven tenke kontra hahalok injustisa sosiál ne'ebé bele destroi mundu literasia ou sistema judisiáriu nasaun nian. Joven labele sai fali ema ne'ebé bosok-teen hodi hamonu nasaun nia di'ak. Maluk partisipante sira ohin ne'ebé mak mai partisipa iha fatin ida-ne'e. Iha parte seluk, joven tenke sai ba pás, dame no estabilidade nasaun nian. Joven tenke sai promotór ba pás, justisa iha família, sosiedade no komunidade nia leet iha nasaun ne'e nia laran. Enkuantu tuirmai valór relijiaun ou valór ne'ebé mak ita bele dehan valór ema fiar-na'in nian. Nasaun Timor nu'udar nasaun ida ne'ebé ho maioria fiar katólika. Foin-sa'e katólika iha Timor-Leste, sira-nia papél mak atu salvaguarda valór relijiaun ne'ebé nu'udar ema katólika ne'ebé di'ak. Joven ne'ebé di'ak tenke respeitu denominasaun relijiozu sira seluk, sira-nia liberdade. Hodi nune'e mak joven sira bele kontribui ba defende nasaun nia mundu literasia, nu'udar nasaun ne'ebé maioria katólika. Se foin-sa'e sira hotu tenke pratika no halo tuir valores haat ne'ebé hateten nasaun RDTL nia integridade ou mundu nia literasia sei la monu, ou bele dehan katak nasaun bele sai forte liután. Sé mak foin-sa'e, no foin-sa'e atu halo saida ba nia nasaun rasik? Ohin loron modernu iha era globalizasaun, foin-sa'e sira konsidera mundu modernu ne'e no era globalizasaun hanesan períodu ida ne'ebé di'ak no livre atu foin-sa'e sira espresa sira-nia hakarak tuir sira-nia gostu rasik. La tuir loloos mehi ne'ebé vontade leten hodi hala'o tuir. Resposta ba sira ne'ebé baibain hatene katak foin-sa'e mak futuru ba nasaun nian. Depois de Timor ukun rasik an tiha, foin-sa'e ou joven barak mak konsidera ukun rasik an ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak hodi sira bele goza tuir sira-nia hakarak no direitu rasik. La hanoin atu halo netik buat di'ak balun ba sira-nia rain rasik. Husi relasaun hinu nasionál Timor-Leste nian, iha liafuan rua ne'ebé hateten iha leten katak terra livre e povo livre. Tuir loloos foin-sa'e sira, ou ka joven sira, ohin loron tenke hatene liafuan rua hanesan pontus importante ida ne'ebé ita presiza kontribui iha asaun liuhusi famílias, komunidades no sosiedades. Sira hamutuk ho heróis das mártires sira-nia luta, fila ona brani ne'e ba independénsia, ou ita bele dehan katak terra livre. Foin-sa'e atu selu ba resposta liafuan povu livre, foin-sa'e tenke kuda domin, no dame iha ita-nia rain rasik. Foin-sa'e tenke fó liman ba malu hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha ita-nia rain rasik, iha aspetu saida de'it ne'ebé espasu atu kontribui. Perspetiva balun husi belun di'ak ida naran Aquimino da Silva hateten, foin-sa'e ohin loron siak ho lian kómiku katak ahi. Maibé barak liu mak siak fali ba asaun pozitivu. Sorin seluk husi belun di'ak naran Basílio de Deus mós hateten katak foin-sa'e ohin loron siak no la hanesan foin-sa'e iha tempu okupasaun, brani sei hirus-matan hodi hasoru nia inimigu tanba defende nia rain rasik. Maibé foin-sa'e ohin loron uza sala demokrasia hodi halo tuir sira-nia gostu no hakarak. Mais piór liu, konsidera ran maluk timoroan hanesan nia inimigu. Tuir hanoin hirak ne'ebé temi ona, tuir observasaun pesoál, nota katak asaun ne'ebé foin-sa'e sira ohin loron abitua mak: primeiru, la'ós tuur hakdasak an ba estuda, maibé husik tempu barak sai atan ba telefone. Em segundu, la'ós tuur hakdasak ba estuda, maibé hakdasak ba to'o sabu no sigarru. Em terseiru, la'ós hamriik hodi hakat ba tuir informasaun, maibé hamriik ba hasoru problema ne'ebé sosiedade sira enfrenta. Asaun ka hahalok ne'ebé abitua ona, muda ona sira-nia hanoin no forma negativu, no la lori ona sira ba futuru ne'ebé ida di'ak. Husi faktu tolu temi ona, dala barak mak mosu respostas. Primeiru, sai atan ba telefone, imi mak sosa. Hakdasak ba sigarru ho tua sabu, imi mak sosa. Hamriik ba halo problema, imi manda. Depois rona resposta hirak ne'ebé dala ruma sente triste tanba foin-sa'e sira haluha ona sira-nia futuru no halo kolen inan-aman no família sira. Maibé analiza badak de'it katak resposta hirak ne'e katak foin-sa'e sira uza sala ona tempu no hola sala ona desizaun, maibé ne'e mak mentalidade ka toman ne'ebé agora foin-sa'e abitua ona iha moris loroloron nian. Vantajen husi mundu literasia nian mak foin-sa'e Timor nian estuda, lee, konta, dala barak nia sei sai, ou nia sei sai na'in ba futuru. Dezvantajen nian mak, se foin-sa'e la hatene, lakohi estuda, la lee, la konta, nia sei sai atan ba futuru. Foin-sa'e hotu hakarak sai riku, maibé lakohi servisu. Foin-sa'e sira hotu hakarak sai matenek, maibé lakohi estuda. I foin-sa'e hotu hakarak sai ukun-na'in, maibé sira rasik lakohi sai atan ba sira-nia pozisaun. Di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia diskursu badak husi ha'u, karik liafuan balu ou liafuan balu ou fraze balu ne'ebé la loos, hanesan ha'u, hanesan ema sala-na'in, husu perdua, perdaun. Irmán, obrigadu. Ya, ida-ne'e mak ita-nia konkorrente nomor 4. Basa liman dala ida tan ba konkorrente nomor 4. Tuir fali mai, ami bolu konkorrente nomor 5. Naran Anita Amaral da Silva, husi Eskola 4 de Setembro. Agradese wa'in ba biban ne'ebé sale mai ha'u atan. Ha'u-nia naran Anita Amaral da Silva, reprezentante husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembro, Numet Balili, Dili. Molok atu hala'o ha'u-nia diskursu, la haluha atu hanoin respeitu ba ekipa de júri no ba partisipante sira ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e. Dadeer di'ak ba ita hotu. Papél foin-sa'e iha mundu literasia iha Timor-Leste. Hein-hein, bee-hein. sei ne'e. Livru manorin, surat-tahan, lapizeira. Mosu ona lae, tadu ona lae. Foin-sa'e Timor Lorosa'e. Foin-sa'e Timor-Leste. Maka foin-sa'e ne'ebé sempre depende ninia identidade no ninia kultura rasik. Katak iha ninia naran, lian no dialetus, ninia hanoin, katak iha mundu rai-klaran. Foin-sa'e ne'ebé iha ninia vizaun rasik, badinas halo servisu, kriativu, transformadór, hakarak haburas, hafoun no halo foun. Foin-sa'e ne'ebé hakarak dezenvolve an iha edukasaun, iha desportu, no defende direitu fundamentál sira hanesan direitu ba moris, direitu ba liberdade, no direitu ba rai, povu no sasán be ninian rasik. Ita bele fahe knaar foin-sa'e Timor-Leste nian ba jerasaun tolu, mak hanesan: foin-sa'e loron horisehik nian, foin-sa'e loron ohin nian, no foin-sa'e loron aban nian. No sira ida-idak asume iha ninia papél rasik. Knaar foin-sa'e loron horisehik nian. Ita bele dehan katak foin-sa'e ne'ebé nakonu ho espíritu nasionalizmu, patriotizmu, ne'ebé fahe ba frente tolu mak hanesan: dahuluk, Frente Armada. Saliman kro'at povu nian, hasoru malu ho frente a frente. Halo gerilla, halo estratéjiku, funu hasoru invazór sira, halo polítiku. Daruak, frente diplomátiku, katak sai vós ba povu Timor-Leste, relasoens esterna. No datoluk, frente klandestina, servisu iha vila laran ho frente tolu ne'e, servisu hamutuk liuhusi komunikasaun, liuhusi hakerek surat ba malu, haruka fotografia de akontesimentu, hanesan vítimas no autór sira-nia asaun, no iha abilidade de hakerek, iha kapasidade ba lee no komprende liuhusi fotografia no asaun, hafoin hatene interpreta liafuan sira iha surat-tahan. Atu motiva no influensia malu hodi hamosu fraternidade mútua, unidade entre diferensas ideolójikas, hodi halibur malu iha hakarak no objetivu ida de'it. Hamutuk sai forte liután, mak ikus mai bele manán independénsia ba ita-nia povu no ita-nia rai doben Timor Lorosa'e. Ei foin-sa'e kontinuadór sira, lee atu hatene, hatene atu hakerek, hakerek hodi rekord akontesimentu pasadu, atu komprende no interpreta ba moris loron aban nian, sai metin hodi haburas domin, haburas unidade, dame ba nia an, ba família, no ba sosiedade ne'ebé nia horitar. Foin-sa'e nia luta ba frente tolu ne'e konsege manán ONU nia atensaun hodi hamosu ajuda ba povu Timor Lorosa'e liuhusi referendu iha loron 30 fulan Agostu iha tinan 1999. Ikus mai, ita hetan fila fali ita-nia independénsia ne'ebé hanaran Restauração da Independência da República Democrática de Timor-Leste, RDTL, iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Maun-alin sira mak ha'u respeita no hadomi. Foin-sa'e jerasaun tuan husi tinan 1974 to'o ba tinan 1999. Asume ninia papél ho responsabilidade. Aleinde frente tolu ne'ebé mensiona tiha ona, sira mós iha abilidade ba hakerek, lee, komprende, no hatene interpreta ba iha asaun konkreta. Mak ita bele restaura fila fali ita-nia independénsia ne'ebé proklama unilateralmente husi foin-sa'e sira loron uluk nian iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Nana'i, na'i-loun no maluk rona-na'in sira mak ha'u respeita no hadomi. Timor-Leste hetan independénsia tiha ona. Oinsá knaar foin-sa'e sira ohin loron nian? atu hahú ho knananuk ida. Lapizeira liman laran, surat semo ba mai, hateke surat laran lia tuir malu. Knaar foin-sa'e ohin loron nian iha mundu literasia, iha Timor-Leste maka presiza kapasita an hodi hetan abilidade ba iha mundu literasia. Iha períodu ida-ne'e, papél foin-sa'e timoroan iha mundu literasia sai sentrál ba foin-sa'e mane ka feto. Hodi kapasita nia an ba skill lee, hakerek, no iha abilidade ba komprende kontestu atu hetan informasaun. Informasaun hirak-ne'e mak sai nu'udar referénsia ba foin-sa'e sira, hodi aumenta no tulun sira-nia ideias molok halo peskiza. Maun-alin sira, ohin loron iha era independénsia, iha ona universidade públiku, katóliku no universidade privada. Kuaze universidade hamutuk 10 resin. Presiza tebes livrus husi departamentu oioin. Presiza duni Biblioteka Nasionál ida, sai sentru ba peskiza, no mós sai sentru ba lee no hakerek, hodi hala'o peskiza. Mezmu iha ona universidade barbarak, maibé estudante universitáriu no sekundáriu sira presiza livru referénsia, maibé la iha, no sira dependente de'it ba website. Presiza estudante ka peskizadór ida hetan referénsia husi livrus, website ka internet, jornais, no husi informante sira, nune'e de'it mak sira bele hakerek teze ne'ebé ke di'ak no loos. No nivel sientífiku bele kompetitivu iha nivel internasionál. Ho estabelesimentu Biblioteka Nasionál nu'udar sentru referénsia ba foin-sa'e sira iha nivel ensinu sekundáriu no ensinu superiór, hodi lee no hakerek ho hakle'an liután sira-nia koñesimentu ba iha mundu literasia. Maun-alin sira mak ha'u respeita no hadomi. Saida mak literasia? Ho lian portugeza dehan, a literacia significa de ler, de escrever, de compreender e de interpretar o que é lido. Ho lian Tetun, literasia mak iha kapasidade ba lee, hakerek, no komprende, no iha kapasidade ba interpreta saida mak sira lee tiha ona. Katak aplika hodi hala'o iha ninia moris loroloron buat hotu ne'ebé nia lee hetan husi livru sira. Sai referénsia ba nia an atu hakerek fila fali buat foun ne'ebé ita lee, ita hakerek, komprende, no interpreta fila fali loloos, hodi hamosu rezultadu ida foun, kualidade ne'ebé folin ba ita ema nia moris, ba família nia moris, ba moris komunidade nian, moris ba sosiedade nian. Papél foin-sa'e ba loron aban nian. Jerasaun loron aban nian sai jerasaun kontinuadores iha área hotu-hotu. Liuhusi lee hodi hatene, komprende, bele interpreta no hakerek atu rekor saida mak sira lee tiha ona. Atu nafatin defende no hametin prinsípiu universál ba povu doben Timor Lorosa'e, mak hanesan iha diskursu eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, iha tinan 2012, hateten: Ida ba hotu-hotu, hotu-hotu ba ida. Ita bele iha abilidade hodi interpreta no hakerek livru ida ho títulu ida iha leten ne'e, hodi hamosu livru foun ida ba lee-na'in sira, hodi hatutan, hafoun no halo foun, hodi dezenvolve no moderniza Timor-Leste ne'ebé ida de'it ba timoroan hotu-hotu, no pelu kontráriu timoroan hotu-hotu servisu hamutuk atu dezenvolve no tau matan didi'ak ba ida de'it mak Timor-Leste. Diskursu Anonymous iha tinan 2022 hateten: Fó mai ha'u tinan 1000 tan, atu ha'u muda fatuk no fitun sira. Hatuur iha ida-ida nia fatin bele loos. Matenek atu harii. Harii hodi matenek. Matenek atu haburas. Haburas hodi matenek. Matenek atu hafoun. Hafoun hodi matenek. Matenek atu halo foun. Halo foun hodi matenek. Matenek atu hametin. Hametin hodi matenek. no matenek atu halot, halot hodi matenek. Mai, mai ita halot ai-horis ba lada ema no sasán sira, ida-idak iha ninia fatin be loloos. Maluk rona-na'in sira mak ha'u respeita no hadomi. Mai ita buka, buka dalan atu hakerek. Hakerek buat ne'ebé ita hatene. Hakerek ita ida-idak nia pasadu. Hakerek ita ida-idak nia knaar loron ohin nian, hodi bá harii biblioteka ida iha ita-nia rain rasik. Ho estabelesimentu biblioteka sai fatin sentru importante ba foin-sa'e sira, feto no mane, husi nivel ensinu báziku to'o universitáriu, hodi hamosu favoritu ba lee, hakerek no komprende atu interpreta ba moris di'ak. Biblioteka mós sai fatin importante hodi hetan referénsia ba peskizadór timoroan hotu, liuliu responde foin-sa'e sira-nia presiza ba lee no hakerek. Hakerek atu hatene, hatene atu hafoun, no hafoun i haklean liután sira-nia koñesimentu ba iha mundu literasia. Hodi hatene buat hotu mosu tiha ona iha tasi leten, katak ho lian inglés no tasi okos ne'ebé hanaran siénsia. Beraliku lian tenik mosu rai nakaras. Biblioteka tadu mai harii Timor foun. Maluk rona-na'in sira mak ha'u hadomi. Timor-Leste antes de chegada portuguesa. Timor-Leste durante kolonialista portugeza. Timor-Leste durante tinan 24 nia laran luta hasoru Indonézia. Timor-Leste iha tempu UNTAET. No Timor-Leste iha era independénsia. Harii no hamosu Biblioteka Nasionál nia ezisténsia sei hamosu no haburas foin-sa'e sira-nia abilidade ba iha mundu literasia. Katak sei hasa'e sira-nia kapasidade ba lee, hakerek no komprende atu interpreta ba saida mak sira lee tiha ona. Biblioteka sei sai fatin dahuluk ba prezervasaun faktu istóriku ne'ebé akontese iha tempu pasadu, ohin loron, no sei akontese iha loron aban. Yesterday was a story. Today is a fact, is a happening, and tomorrow will be the hope. Biblioteka Nasionál mós sai rai-fatin ba istória eroína no eroína sira ne'ebé sai mártires da libertasaun ba rai Timor Lorosa'e. No ohin loron sai livru ba foin-sa'e sira, feto ka mane, hodi hala'o atividades hotu-hotu, liuliu papél foin-sa'e nian iha lee no hakerek no komprende iha mundu literasia, hodi bele halakon ignoránsia, baruk-teen, foti an, destruisaun, no pelo kontráriu, harii imi-nia an sai matenek ba dinastia kualkér atividade, haraik an, hakarak harii no dezenvolve, kriativu no inovativu, hodi bá harii Timor foun. Hanesan Profesór Doutór Willy Toisuta, Reitór Universidade Sanata Dharma, iha nia diskursu iha tinan 2002 hateten: Changing education, changing Timor-Leste. Hadi'a sistema edukasaun maka bele hamosu Timor foun. Maluk foin-sa'e sira, mai, mai ita tau neon hamutuk. Harii no haburas kultura lee no hakerek, komprende, ho lian portugeza dehan: Se não plantar, não nasce. Se não regar, não cresce. Se não amar, morre. Assim são as plantas, assim são as pessoas. Katak, se la kuda, la moris. Se la rega, la moris. Se la hadomi, mate. Nune'e mak ai-horis sira, nune'e mós ema. Hametin mundu literasia iha Timor-Leste, hodi bele halakon tarak no dikur be sei iha ita-nia kakutak no fuan, no hodi bá moris di'ak nu'udar ema. Ema ne'ebé iha hanoin buka halo balansu ba ninia moris hamutuk ho sosiedade, harii no halo foun, hatene loron horisehik, loron ohin no loron aban. Hanesan matenek-na'in ida ho naran Doutór Anus Abdul Chaer, iha nia diskursu iha tinan 1994 hateten: Manusia Manusia itu sebagai Homo sapiens, katak sebagai makhluk berpikir. Homo sosius, katak makhluk bermasyarakat. Homo faber sebagai makhluk pencipta alat-alat. No nu'udar Homo ratio, bele rekorde istória pasadu, hatene saida mak mosu daudaun iha loron ohin. Yesterday was a fact, and tomorrow will be the hope. Loron horisehik hela ba loron istóriku. Loron ohin, loron faktus ne'ebé ita hasoru daudaun ona. No loron aban, loron harapan ou esperansa ne'ebé seidauk haree, no ita seidauk hatene saida mak sei mosu. Molok remata ha'u-nia diskursu ne'e, hakarak hato'o ami-nia apresiasaun no rekomendasaun ba governu liuhusi Sekretáriu Estadu Artes e Kultura SEAC, hodi inisia harii daudaun Biblioteka Nasionál iha kapitál Dili, maibé hakarak duni atu promove, hasa'e kapasidade foin-sa'e sira-nian ba iha mundu literasia, maka ami rekomenda ba Sekretáriu Estadu Artes e Kultura SEAC, nu'udar promotór ba mundu literasia, maka dahuluk loke mós biblioteka ba iha distritu hotu-hotu, inklui RAEOA, no mós loke ba iha subdistritu hotu-hotu faseadamente. Daruak, loke konkursu lee no hakerek ba foin-sa'e sira, inklui mós ba maluk defisiénsia sira. Konkursu entre estudante nivel universitáriu, sekundáriu, no ba estudante nivel baixu iha eskola báziku iha territóriu laran tomak, pelumenus fulan tolu dala ida. Datoluk, servisu hamutuk ho entidades iha ensinu superiór no sekundárius atu bele promove kompetisaun lee no hakerek entre estudante iha eskola. Dahaat, servisu hamutuk ho Ministériu da Edukasaun, reitores no diretores da eskola atu loke feira de livru, fondu produtu foun, hakerek-na'in husi dosente no profesores iha universidade no eskola. Dalima, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Artes e Kultura, hamutuk ho Ministériu da Edukasaun, fó prémiu ka sertifikadu ba konkorrentes nu'udar jestu de apresiasaun no motivasaun. Daneen, konkursu sira-ne'e bele loke iha nivel de distritu hotu-hotu, no bele to'o ba subdistritus, atu labele esklui foin-sa'e sira seluk. Dahitu, SEAC sai promotór ida governu nian ba iha mundu literasia. Ba foin-sa'e Timor-Leste, hodi hamosu no haburas kultura lee, hakerek no komprende atu interpreta ba buat di'ak hotu. Daualu, liuhusi dalan ida-ne'e, bele hamosu ema foun ida. Foin-sa'e ho ideias foun, vizaun foun, sai foin-sa'e inovadores, hodi hafoun karakter juventude timorenses, no hodi bá harii Timor foun, tuir ita hotu nia hakarak, no ita hotu nia mehi. Atu remata ho knananuk ida. Hein-hein, bee-hein, mosu ona lae, tadu ona lae. Feto klosan, mane klosan, soru hae-hae. Agradese wa'in. Ida-ne'e mak ita-nia konkorrente númeru 5. Basa liman dala ida tan. Tuir fali mai ami bolu konkorrente númeru 6, ho naran Gelásio Ribeiro, husi Eskola Santo Inácio de Loyola. Bem, obrigado pelo tempo. Eu, Gelásio Ribeiro, representante da escola do Colégio de Santo Inácio de Loyola. Antes de apresentar o meu discurso, não esqueço o meu respeito para Sua Excelência, Secretário de Estado Arte e Cultura, Sua Excelência, Diretor da Biblioteca e Museu, professores, juristas e todos os concorrentes. Bom dia a todos. Agora vou apresentar o meu discurso com o tema Papel da Juventude no Mundo da Literacia de Timor-Leste. Sabendo que Timor-Leste é um país democrático, que exercem o seu fundamento importante na Constituição da República Democrática de Timor-Leste. Portanto, a demonstração do papel dos jovens no mundo da literacia é muito fundamental no país referido. Portanto, o jovem é como o país da existência soberano de Timor independente. Uma vez que, quando os jovens são inteligentes e fortes deste país, necessitam aprender a literacia, porque esta pode desenvolver a capacidade intelectual e conhecimentos das pessoas. A literacia vem do latim literatus, significa uma habilidade de aprender, ler, compreender, escrever e interpretar. Entretanto, o papel do jovem no mundo da literacia em Timor-Leste, ela facilita as pessoas nas competências de alfabetismo para mudar as capacidades de usar a leitura e escrita como forma de adquirir os conhecimentos para desenvolver a vida da pessoa humana. Baseando nos dados em 2021, pela Organização Mundial UNICEF, mostrou que os jovens entre a idade 15 até 25 anos, a taxa de alfabetização para os jovens atingiu com um total de 84,3 e dividiu-se como a seguinte: mulher atingiu 84,0 e homem atingiu 84,6. A taxa referida indica que o papel dos jovens no mundo da literacia é mais elevada em Timor-Leste. É a maioria dos jovens que acesso à literacia. Por outro lado, os dados demonstram também 37% de jovens que ainda não têm acesso à literacia. Na área urbana, alcança 6%. E na área rural, atingiu 31% são iliterácias. Conforme a pesquisa pela Organização Mundial UNICEF. Considerando que a literacia é a base fundamental na educação em Timor-Leste. Uma vez que os estudantes entenderam ler, escrever, compreender e interpretar alguns textos no processo de ensino de aprendizagem, porque através do processo educacional podem transformar a capacidade dos conhecimentos para ganhar as informações através das atividades na escola ou na sociedade. De onde a literacia tem seu impacto positivo, particularmente recolher as informações sobre a saúde, a nutrição, na educação, para o que desempenho do papel dos jovens. Portanto, o jovem é como um modelo que foi liderado para estabelecer o compromisso no processo de aprendizagem. Com a razão para diminuir os estereótipos, elimina barreira e criar sociedade e educação. Ligado com a vida de juventude, pode ser um inspirador para outra pessoa. Uma vez que nós podemos assumir um bom papel no trabalho de um indivíduo e de vários grupos que estão no processo de educação. Para tal, precisando ter a colaboração fundamental para o programa elaborado ou preparado. Entretanto, Para os jovens precisam assumir o papel para a criação das condições nas instituições educativas, NGO e agências governamentais, como Ministério da Educação, Ministério da Juventude e Desporto, Secretário da Arte e Cultura, CARE Internacional, NGO para Futuro e UNICEF, para trabalho em conjunto para possibilitar a ação da juventude. Em suma, gostaria de que a ideia apresentada poderia inspirar os jovens ou indivíduo para considerar a literacia básica como ler, escrever, compreender e interpretar os textos para alcançar os seus objetivos, para contribuir ao futuro do nosso país, especialmente em Timor-Leste. Muito obrigada. Ida-ne'e mak ita-nia konkorrente númeru 6. Basa liman dala ida tan. Tuir fali mai, ami bolu konkorrente ho naran Seri Amalia R. A. Soares, ho númeru konkorrente 7, husi Eskola Santo Inácio de Loyola. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé maka fó mai ata ha'u. Molok ata ha'u atu halo diskursu ida-ne'e, la haluha ata ha'u-nia respeitu ba na'in no loos sira ne'ebé maka partisipa ona iha fatin ida-ne'e. Dadeer di'ak ba ita hotu. Ata ha'u ho naran Cherry Amalia Rolando Amaral Soares, ne'ebé maka reprezentante husi eskola Koléjiu Santo Inácio de Loyola Bemberag Kasait. Ne'ebé maka mai ho tópiku papél foin-sa'e iha mundu literasia iha Timor-Leste. Molok ata ha'u atu lori ita-boot sira mai tama kle'an ba tópiku refere, dahuluk ita tenke koñese no hatene uluk sé maka foin-sa'e, no saida maka literasia ne'e rasik, no papél foin-sa'e iha mundu literasia ne'e maka oinsá. Entaun, tuir Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, foin-sa'e, ka ho termu seluk juventude, katak indivíduu ida ne'ebé ke ho idade hahú husi 17 to'o 25. Entaun, tuir ita-nia hatene, ida-ne'e hanesan idade ne'ebé ke produtivu loos ka lae. Entaun, foin-sa'e ne'e sai hanesan ajente mudansa ba nasaun ida nia dezenvolvimentu. Entaun, foin-sa'e ida atu bele kontribui ba nia nasaun, bazikamente ka prinsipalmente, nia tenke koñese no hatene uluk literasia. Entaun, literasia ne'e maka saida? Literasia mai husi lian latin literatus, ne'ebé signifika aprende ka letradu. Nune'e, literasia maka hanesan abilidade ou matenek ida ne'ebé indivíduu ida iha hodi dezenvolve nia hakerek, lee no interpreta testu sira. Tuir eis-Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, Kofi Annan hateten, "Literacy is a bridge from misery to hope." Signifika, literasia ne'e hanesan ponte ida atu fasilita ita hodi sai husi sofrimentu no lori ita ba iha esperansa. Liuhusi fraze ne'e atu dehan saida mai ita, husi fraze ne'e atu hatete mai ita katak literasia ne'e importante tebes ba ema. Tanba husi literasia bele forma indivíduu ida liuliu hahú kedas husi idade infánsia, hodi bele ajuda no aumenta sira-nia kapasidade iha ensinu aprendizajen. Nune'e, bainhira auzénsia ka falta de kualidade husi literasia bele hamosu obstákulu ka dezafiu barak ba kontinuidade no manutensaun ba ema sira-nia estudu, ne'ebé bele difikulta mós ba sira-nia insere ba merkadu traballu nian no asesu ba espasu kulturál ne'ebé envolve interpretasaun testuál. Haree ba asuntu sira-ne'e, entaun, oinsá funsionamentu literasia iha Timor-Leste? Bazeia ba dadus 2021 husi Organizasaun Mundiál UNICEF, hatudu katak totalidade husi ema sira ne'ebé asesu ba literasia ka alfabetizadu iha Timor-Leste hamutuk 84.3%, ho totál feto 84.0%, kompara ho mane 84.6%. Ita labele foku de'it ba ema ne'ebé literadu, be ita istória seluk ita mós presiza foku hotu ba ema ne'ebé ke iliteradu. Haree fila fali ba dadus iliteradu, ke ema ne'ebé la asesu ba 87, no husi persentajen refere, tuir peskiza ne'ebé maka hala'o husi Organizasaun Mundiál hatudu, iha parte ka área urbanu nian hamutuk 6%. No iha parte ka área rurál nian hamutuk 31%, ne'ebé maka iliteradu ka la asesu ba literasia. Entaun, liuhusi dadus ne'e, hatudu katak ema ne'ebé la asesu ba literasia ka analfabetizmu, hatudu nafatin númeru ho persentajen ne'ebé maka aas, maske la domina no ita kompara ho ema literadu. Maibé, nu'udar foin-sa'e, papél saida maka ita bele asume hodi halakon ka minimiza tiha númeru husi totalidade sira refere? Hanesan ita hotu hatene, foin-sa'e ne'ebé ho idade maka produtivu, iha mós enerjia, inovasaun, no paixaun ne'ebé ke inkrivel, ne'ebé ita bele aproveita hodi hamosu impaktu ne'ebé signifikativu. Nune'e, juventude maka tenke sai hanesan ajente ba mudansa iha nasaun Timor-Leste ne'e rasik. Entaun, oinsá atu solusiona ba problema sira ne'ebé ke mensiona ona? Dahuluk, liuhusi defende igualdade, atu ema hotu-hotu asesu ba edukasaun. No iha vontade másimu hodi partisipa ativamente ba iha programa edukativu sira, tantu iha atividade voluntáriu iha eskola, no mós husi eskola. Husi ne'e, foin-sa'e sira bele kapasidade másimu atu gia ka kapasita estudante no ema sira ne'ebé seidauk iha koñesimentu ba literasia ne'e rasik. Iha daruak nian, aleinde foin-sa'e tenke engloba an iha programa edukativu sira, hanesan foin-sa'e ne'ebé maka iha hanoin kriativu, presiza mós organiza eventu literatura komunitária, tanba ho ita-nia envolvimentu refere, bele kria diferensa ne'ebé ke tanjivel ho ita-nia dedikasaun, no ba tempu no kompeténsia sira. Ida-ne'e hanesan asaun inspiradór, ne'ebé ke bele inspira ema literadu sira, atu bele iha interese ba literasia, hodi promove jerasaun sira iha hanoin krítiku. Entaun, foin-sa'e ne'ebé ke asume papél hanesan ajente ba mudansa husi nasaun Timor-Leste, ita bele sai modelu nu'udar literadu, liuhusi hatudu ita-nia kompromisu iha aprendizajen durante ita-nia moris. Liuhusi ne'e, ita bele inspira ema seluk hodi banati ita-nia dalan. Ho razaun maka liuhusi ita-nia asaun sira-ne'e, ita bele halakon tiha estereótipus, halakon barreira no kria sosiedade ne'ebé valoriza no investe ba edukasaun husi nia ema sira. Entaun, ligadu ho foin-sa'e sira ne'ebé ke bele sai inspiradór ba ema seluk, ita mós presiza, ka foin-sa'e mós presiza asume papél ne'ebé di'ak hodi servisu hamutuk entre ema ida ka grupu ida ho grupu seluk. Tanba hanesan ita hotu hatene, kolaborasaun mak fundamentu ba programa ne'ebé mak ita elabora. Nune'e, nu'udar foin-sa'e, ita mós presiza asume papél ida hodi kria kondisaun ba instituisaun edukativa sira, ONG ka NGO, no ajénsia governamentais sira hanesan Ministériu Edukasaun, Juventude e Desportu, Sekretáriu Arte e Kultura, CARE Internasionál, NGO Futuru, UNICEF, no organizasaun relevante sira. Hodi nune'e, sira bele servisu hamutuk, no bele posibilita liután asaun sira ne'ebé ke juventude hala'o. Ho nune'e, ha'u ata ha'u bele konklui katak foin-sa'e iha mundu literasia ne'e krusiál tebes. Tanba ita iha podér atu sai katalizadór ba mudansa, nu'udar transformadór ba ita-nia nasaun, no iha futuru ne'ebé naroman ba Timor-Leste. Katak futuru ida ne'ebé la iha limitasaun ba koñesimentu sira. Mane Kuain. Konkorrente númeru 7, basa liman dala ida tan. Tuir fali mai ita bolu konkorrente Talia Fátima Alves Correia, ho númeru konkorrente 8, husi Eskola São Pedro. obrigadu ba tempu no fatin ne'ebé fó mai ha'u atu hato'o ha'u-nia diskursu iha momentu ida-ne'e. Antes hato'o ha'u-nia diskursu iha momentu ida-ne'e, ha'u la haluha hato'o ha'u-nia respeitu ba Diretór Nasionál Biblioteka no Muzeu, ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, ha'u-nia respeitu ba ekipa de júri, ha'u-nia respeitu ba manorin sira no konkorrente sira hotu. Loron di'ak ba ita hotu. Tema jerál ne'ebé ita hotu hatene katak papél foin-sa'e iha mundu literasia iha Timor-Leste. Subtema ne'ebé ha'u sei lori mak partisipasaun feto no labarik feto iha edukasaun Timor-Leste. Foin-sa'e nia partisipasaun iha sosiedade presiza tebes atu ita haree. Dala barak foin-sa'e sira-nia partisipasaun iha sosiedade menus liu, tanba kauza husi mentalidade no kapasidade ne'ebé seidauk di'ak. Ka ita bele dehan hanoin ne'ebé seidauk maduru. Maluk audiénsia sira mak ha'u respeitu. Timor-Leste sai nu'udar nasaun demokrátiku ida ne'ebé fó liberdade ba nia sidadaun atu hala'o sira-nia moris tuir direitu no devér ne'ebé sidadaun ida-idak iha. Ho nune'e, literasia sai hanesan parte importante ida ba sidadaun hotu atu aprende kona-ba oinsá sira bele hetan kapasidade ida ne'ebé di'ak hodi dezenvolve sira-nia moris no ita-nia rai doben Timor. Partisipasaun feto no labarik feto iha edukasaun Timor-Leste. Nu'udar foin-sa'e feto ida iha Timor, ha'u hakarak hatete katak partisipasaun feto no labarik feto iha sosiedade nu'udar esforsu ida atu bele fó asesu no kontrola kona-ba rekursus ekonómiku, polítiku, sosiál no kulturál. Hodi nune'e, feto sira bele organiza sira-nia an no aumenta sira-nia autokonfiansa atu sira bele partisipa ativa iha rezolusaun husi problema sosiál sira, atu nune'e sira bele harii sira-nia abilidade no autokonfiansa. Partisipasaun feto no labarik feto sai hanesan prosesu no matéria ida ne'ebé atu konstrui no dezenvolve nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Maluk audiénsia sira mak ha'u respeitu. Jornalista feto famozu Indonézia ida ho naran Najwa Shihab, iha nia sitasaun kona-ba feto sira ho lian Indonézia dehan nune'e: Perempuan jangan ragu menunjukkan ambisi. Tidak salah menunjukkan ambisi. Husi afirmasaun ida-ne'e, hakarak dehan mai ita feto timoroan sira katak ita labele moe atu hatudu ita-nia ambisaun, hodi hatudu ita-nia an iha oin. Maibé, ita tenke hamriik nafatin iha oin, hodi hatudu ita-nia ambisaun ida katak ita feto mós bele. Ita bele iha buat hotu, bele iha edukasaun, hodi promove ita-nia kapasidade literasia, atu nune'e bele sai hanesan dalan ida mai ita atu dezenvolve ita-nia an, ita-nia família, no ita-nia nasaun. Edukasaun hanesan parte importante ida ba ema hotu atu dezenvolve sira-nia moris, liuliu sai hanesan odamatan ba maluk feto sira atu dezenvolve sira-nia an liuhusi kultura no literasia. Edukasaun mós forma konsiénsia nasionalizmu, dezenvolvimentu nasaun, nu'udar fatór apoiante prinsipál ida iha dezenvolvimentu nasaun ida. Maibé, ohin loron ita haree katak feto nia partisipasaun iha mundu edukativu ki'ik liu, tanba feto barak iha mundu sai vítima ba sira-nia vida privativu, katak la hetan edukasaun ne'ebé di'ak atu dezenvolve an, no la hetan oportunidade atu partisipa iha moris polítika no setór seluk-seluk, liuliu ba feto sira ne'ebé moris iha rai Ázia. Problema ida-ne'e mak sai nu'udar reasaun kro'at husi peskiza oioin iha mundu ne'ebé foka liu ba populasaun minoridade ne'ebé seidauk dezenvolve inklui mós feto. Aleinde problema edukasaun, iha mós problema balun hanesan problema fízika no doméstika hasoru feto sira, problema gravidade ka isin-rua sedu, problema ba podér iha sosiedade. Maluk audiénsia sira mak ha'u respeitu. Problema hirak-ne'e mós sai hanesan kauza ba feto sira atu dezenvolve sira-nia moris rasik. Bazeia ba peskiza ne'ebé hato'o husi reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Lorna Rose mós hatete, violénsia hasoru feto no labarik sira akontese iha ne'ebé de'it, husi sirkunstánsia oioin. Iha Timor-Leste, violénsia doméstika la'o maka'as, tanba peskiza demografia no saúde iha tinan 2016, hatudu pursentu 59 feto sira ho idade tinan 15 to'o 49 mak esperiénsia ona violénsia husi parseiru íntimu iha sira-nia moris. Nia dehan iha peskiza ida-ne'e mós, hatudu pursentu 74 husi feto timoroan barak ne'ebé sofre problema família nian. Husi problema ne'ebé akontese, solusaun saida mak ita foti atu bele hadi'a kapasidade feto no promove feto sira-nia lian iha rai Timor ida-ne'e? Solusaun sira ne'ebé ita foti mak proteje direitu no liberdade feto sira-nian hodi garante moris ida ne'ebé seguru ba feto sira. Nu'udar feto tenke buka asesu iha edukasaun ida ho kualidade di'ak atu bele hasa'e kapasidade literasia feto sira-nian iha nasaun Timor. Sai feto ne'ebé potensiál, katak feto ida ne'ebé hatene atu promove ninia kultura rasik liuhusi edukasaun no literasia. Fó espasu ba feto sira atu hetan asesu iha justisa ne'ebé loos. Maluk audiénsia sira mak ha'u respeitu. Husi solusaun sira-ne'e hotu mak ita sei bele atu rezolve problema edukasaun no literasia ba feto ne'ebé sei menus tebes iha ita-nia rai laran, no ita mós sei bele atu haburas kultura edukativa ida ne'ebé ho kualidade iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Bazeia mós ba artigu iha 17 Konstituisaun RDTL, ko'alia kona-ba igualdade ba feto no mane. Temi katak, feto no mane iha direitu no obrigasaun hanesan iha moris família, sosiál, ekonómiku no polítiku nia laran. Antes atu taka ha'u-nia diskursu ida-ne'e, ha'u sei halo konkluzaun badak ida. Ativista famozu edukasaun nian husi Pakistan, ho naran Malala Yousafzai, afirma katak, "If one man can destroy everything, why can't one girl change it?" Husi ida-ne'e hakarak dehan mai ita foin-sa'e feto nasaun Timor nian katak, ita tenke buka dalan atu asesu ba iha edukasaun ida ne'ebé di'ak no livre. Ita bele hetan bukae atu harii polítika ida ne'ebé loos no di'ak, hodi haburas no muda nasaun Timor ida-ne'e, no hatudu katak la'ós mane sira de'it mak bele, maibé ita feto mós bele. Audiénsia sira mak ha'u respeitu. Ida-ne'e mak rohan husi ha'u-nia diskursu ba ohin loron nian. Karik iha liafuan ruma mak la monu ba ita-boot sira-nia laran, atan ha'u la haluha hato'o deskulpa, no obrigadu ba atensaun. Basa liman ba konkorrente númeru 8. Di'ak, ita bolu konkorrente naran Analquiza Silveira, númeru konkorrente 9, husi Eskola 10 de Dezembro. Di'ak, Di'ak, obrigadu ba oportunidade ne'ebé MC permite mai ha'u. Uluk nanain la haluha agradese ba kbiit no grasa tomak ne'ebé Na'i Maromak haraik mai ita iha loron fani ida-ne'e. No agradese mós ba ita-nia asuwa'in, isin no raan hodi defende ita rain Timor ida-ne'e. Hodi ohin loron ita hetan liberdade totál, hodi Estadu Soberania Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. La haluha mós ha'u-nia profundu respeitu no onra ba Diretór Nasionál Biblioteka no Muzeu, ha'u-nia respeitu ba Diretór Jerál CAK, no Diretór Ezekutivu CNC, no mós ba maluk konkorrente, no maluk audiénsia sira hotu. Dadeer fani ba ita hotu. UNESCO, komprensaun ema nian kona-ba definisaun literatura hetan influénsia husi peskiza akadémiku, instituisaun, kontestu nasionál, valór kulturál, no toman moris ka tradisaun nian. Komprensaun ne'ebé jerál husi literatura mak lala'ok moris ne'ebé reál. Liuliu, badaen no matenek, lee no hakerek ne'ebé la sees husi kontestu iha ne'ebé badaen no matenek ne'e hetan husi sé. UNESCO nia esplikasaun katak, abilidade literatura mak nu'udar direitu báziku ema ida-idak nian, no nu'udar baze ka abut hodi bá estuda perante moris tomak. Kapasidade literatura bele hasa'e no hakbiit kualidade indivíduu, família no sosiedade. Tanba nia karakter ne'ebé bele fó efeitu ba kontestu ne'ebé luan. No kapasidade literatura bele tulun kombate kiak, hamenus taxa de mortalidade, hamenus taxa de natalidade. No garante sustentabilidade, dezenvolvimentu ba prosperidade, hodi hametin estabilidade, pás i seguransa. Maluk audiénsia no konkorrente sira hotu mak ha'u hadomi. Loos duni, literatura la sees husi lian ka língua. Ema ida ita bele hatete katak nia rekoñesimentu literatura, wainhira nia iha koñesimentu báziku ko'alia, koñesimentu hakerek ne'ebé nu'udar odamatan prinsipál ba definisaun literatura ne'e rasik. No dalan ne'ebé uza hodi hetan literatura mak úniku edukasaun. Edukasaun no koñesimentu literatura mak buat rua ne'ebé importante iha ita ema nia moris. Dezenvolvimentu nasaun ida dependente ba taxa alfabetizasaun, no sai indikadór dezenvolvimentu ba setór hotu-hotu iha nasaun refere. Esperansa boot ema ne'ebé edukadu bele hala'o nia knaar no servisu ho di'ak. Istorikamente, tuir Taruojo no Wianto 2006, iha livru introdusaun, Tarampe menulis parágrafu ka matenek hakerek parágrafu. Produtu husi atividade literatura hakerek nu'udar lembransa rikusoin ne'ebé ita sei la hetan iha tempu pré-istóriku. Ho liafuan seluk katak, wainhira la iha lee, hanesan mós ita sei moris iha tempu pré-istóriku. Hakerek, maluk audiénsia sira hotu. Hakerek nu'udar rikusoin ida ne'ebé mak hatutan husi otas ba otas ou jerasaun ba jerasaun. Iha mundu edukasaun, liuliu iha edukasaun Timor-Leste, hakerek absolutamente importante tebes. Livru hotu-hotu matéria nian no livru lee nian. Nu'udar dalan estuda nian ba estudante no edukadór iha instituisaun edukasaun, husi ensinu báziku to'o iha ensinu superiór. La ho lee no hakerek, prosesu transformasaun siénsia sei la la'o ho di'ak. Ida-ne'e hatudu katak importante tebes kultura lee no hakerek iha ita-nia sosiedade nia laran. Maluk audiénsia sira hotu. Imajina took, wainhira la iha lee, saida mak sei akontese iha sosiedade nia leet. Tanba ida-ne'e, ita tenke haka'as an hodi dudu no hakbiit jerasaun foun sira, liuliu foin-sa'e estudante husi ensinu báziku, ensinu sekundáriu, no mós estudante universitáriu sira, atu hatoman an iha atividade literasia nian, ho liafuan seluk ita bele dehan kultura literatura. Kultura literatura hakarak ka lakohi sai prioridade iha eskola sira. Koñesimentu báziku literasia ne'ebé hanesan Lee tenke sai hun no abut iha mundu edukasaun, espesialmente iha ita-nia edukasaun Timor-Leste. Benefísiu boot ita sei hetan husi lee. Ho lee barak ita bele hetan informasaun no aumenta koñesimentu. Ezemplu ki'ik, lee livru sira no jornál sira. La'ós foin-sa'e sira loron kalan gasta tempu ba FB, WA, WP, WA, WP, to'o SWO. Ho lee bele fó animasaun no afresku ita-nia kakutak. La'ós foin-sa'e sira gasta fali tempu ba PUBG, TikTok to'o amole. Ho lee hakonu no haboot intelektualidade iha setór profisionalizmu no bele hasa'e koñesimentu hodi hametin konsentrasaun. Maluk audiénsia, konkorrentes no painel júri mak ha'u respeita no hahi'i. Tuir Lerner, 1988, kapasidade no koñesimentu lee nu'udar fondasi hodi bele domina matéria siénsia iha eskola sira. Se estudante ida hahú la iha vontade hodi lee, mak nia sei enfrenta difikuldade oioin iha eskola ou iha sala laran. National Institute for Literacy fó definisaun katak literatura mak nu'udar abilidade no kapasidade individuál hodi lee, sura, hakerek no bele rezolve problema ho profisionalizmu no justu iha fatin servisu no mós iha família nia laran. Definisaun ne'e fó sentidu ba literatura husi perspetiva ne'ebé luan, ne'ebé kontestuál liu. Husi definisaun ne'e, literasia dependente ba foin-sa'e nia badaen, kakutak no matenek ne'ebé presiza iha sosiedade nia laran. Maluk audiénsia sira hotu. Tanba ne'e, wainhira ita ko'alia papél foin-sa'e iha mundu literasia iha Timor-Leste, liga ho papél literasia hodi hasa'e kualidade edukasaun iha ita-nia rain. Nu'udar variavel ne'ebé dependénsia ba malu. Katak atu hasa'e kualidade literasia, tenke iha mós kualidade infraestrutura no ambiente ne'ebé di'ak no konfortavel. Hanesan, primeiru, tenke iha Biblioteka Nasionál no Munisipál iha territóriu Timor-Leste. No infraestrutura biblioteka ne'ebé kompletu ho fasilidades livru sira iha kada eskola, liuliu ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál sira. Segundu, kurríkulu ne'ebé di'ak tuir natureza kultura sosiedade Timor-Leste nian. Terseiru, halo kampaña nasionál kona-ba kultura lee no hakerek iha fatin hotu-hotu, liuliu iha eskola. Haat, tenke hasa'e kualidade rekursus manorin nian, no seluk tan. Di'ak, ha'u-nia diskursu mak to'o iha ne'e de'it. Molok ha'u atu hasees an husi fatin ida-ne'e, ha'u atu husu deskulpa karik iha liafuan balu no asaun balu ne'ebé la monu ba rona-na'in no haree-na'in sira hotu nia futar tilun no futar haree. Obrigadu barak. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia konkorrente númeru 8. Basa liman dala ida tan ba konkorrente númeru 8. Númeru 9, ohin. Agora ita tama iha konkorrente númeru 10. Ho naran Félio Natalício Alves Ataide, husi Eskola 4 de Setembro. Di'ak, uluk nanain, agradese i obrigadu ba Nai Maromak, no ba tempu ne'ebé fó mai ha'u atu hala'o ha'u-nia diskursu ida-ne'e, la haluha hato'o ha'u-nia respeitu ba Prezidente Komisaun Organizadora, ba ekipa de júri, ba manorin sira, ba maluk konkorrente sira, no ba maluk partisipante sira hotu mak ha'u hadomi. Bondia ba ita hotu. Di'ak, tema jerál ne'ebé maka fó sai, fó maka papél foin-sa'e iha mundu literasia iha Timor-Leste. Di'ak maluk sira, mai ita rona hamutuk. Papél foin-sa'e iha mundu literasia períodu molok portugeza tinan 1515 ba kotuk. Rai-na'in timoroan, mane, feto, ferik e katuas no foin-sa'e sira sei moris nómada. Katak moris muda husi fatin ida ba fatin seluk, depende ba fatin ne'ebé iha bee no ai-han. Fatin seguru husi atake grupu seluk ka husi balada fuik no dezastre naturais seluk. Sira moris ho grupu. Grupu sira-ne'e iha ida-idak nia líder no sira-ninia ezisténsia nu'udar reinu ida ne'ebé fahe malu husi reinu seluk-seluk. Sira hotu seidauk hatene kona-ba mundu literasia. Seidauk iha koñesimentu kona-ba saida mak lee no hakerek. Sira hanoin de'it oinsá maka hetan ai-han, bee no ataka malu atu manán reinu seluk, sai atan hodi serví ou servisu ba ida ne'ebé iha forsa liu. Atu kontinua ho knananuk ida. Hori uluk, hori wa'in, hori Timor asuwa'in, hori oin ba oin, harii Timor foun. Maun-alin sira mak ha'u respeita no hadomi. Papél foin-sa'e iha mundu literasia iha períodu xegada portugés entre tinan 1595 to'o tinan 1974. Portugés sira to'o mai depois de tinan barak, sira hahú loke eskola ida ka rua. Mak hanesan Eskola Reinu Venilale, Eskola Soibada, no tuir seluk-seluk tan. Iha ne'e, timoroan sira balu, liuliu liurai-oan sira, katekista-oan sira, hahú aprende lee no hakerek. Saida mak literasia? Ho lian portugés dehan, a literacia significa a capacidade de ler, de escrever, de compreender e de interpretar o que é lido. Ho lian Tetun, literasia mak iha kapasidade ba lee, hakerek, komprende, no iha kapasidade ba saida mak nia lee tiha ona. Iha dékada de tinan 1920 to'o tinan 1974, timoroan hamutuk na'in-haat ka na'in-lima mak hetan nivel de edukasaun baxarela ho nivel hanesan sarjana ou S1. Ha'u bele temi balun mak hanesan Matebian, Enjeñeiru Mário Veiga Carrascalão no seluk-seluk tan. Papél foin-sa'e mundu literasia Timor-Leste, lee no hakerek la'o neineik loos. Períodu okupasaun japonés entre tinan 1943 to'o tinan 1945. Iha tempu ne'ebá, papél foin-sa'e iha mundu literasia, katak iha kapasidade ba lee no hakerek kuaze totalmente la iha. Tanba japonés mai intensaun hala'o funu de'it atu manán. Períodu invazaun Indonézia entre tinan 1975 to'o tinan 1999. Governu Indonézia ho intensaun atu manán timoroan sira-nia fuan hodi apoiu ba integrasaun mak nia hahú halo hakbesik ba povu Timor Timur momentu ne'ebá, hahú halo dezenvolvimentu iha setór hotu-hotu, inklui loke eskolas. Dezenvolvimentu aumenta iha fatin hotu, hahú husi sidade Dili to'o ba distritu 13, inklui Oekusi Ambeno. Até ke iha áreas rurais sira mós sira harii hotu. Tanba sá? Maun-alin sira, tanba dezenvolvimentu ne'ebé sira harii ne'e sai baze polítika ba sira atu ida, taka povu doben Timor Lorosa'e ninia matan no ninia hanoin atu hateten ou konsidera katak Indonézia mak halo di'ak liu ba timoroan sira. Rua, liuhusi dalan ida-ne'e, Ministru Estranjeiru Indonézia nian bele aumenta ba sira-nia argumentu iha ONU ou iha mundu internasionál, katak sira mak haree no tau matan ba povu Timor di'ak liu ona husi parte edukasaun. Ita bele dehan, yes. Iha períodu ne'ebá, ita bele dehan, Indonézia susesu iha setór edukasaun iha Timor Timur, hodi hasa'e no haburas mundu literasia ba foin-sa'e timoroan sira. Foin-sa'e mane feto iha direitu atu hetan edukasaun tuir kapasidade aman-inan nian, la haree ba kór, rasa, liurai ka povu, liurai ka atan povu baibain-oan sira. Sira iha mundu literasia sai boot, hodi hamosu foin-sa'e sira hetan nivel edukasaun baxarela to'o nia loke universidade ida hanaran Universidade Timor Timur, no politéknika ida hanaran Politéknika Hera. Husi universidade rua ne'e, timoroan sira hahú ona aprende lee no hakerek, nivel kapasidade sientífiku, kompetitivu, iha nivel ensinu superiór, no ohin loron sira mak servisu iha repartisoens, iha Ministériu Edukasaun, no sai manorin-na'in sira iha eskolas no universidades públikas, privadas, no universidades katólikas. Papél foin-sa'e kontinua husi períodu ba períodu seluk, sempre iha mudansa husi otas ba otas. Papél foin-sa'e sira iha mundu literasia katak kapasidade foin-sa'e sira-nian ba lee, hakerek, no komprende hodi interpreta leitura ne'ebé sira lee hahú buras. Se ita hateke fila ba kotuk, portugés, universidade la iha. No ita kompara ba ida, no politéknika ida, konsege hamosu foin-sa'e papél iha mundu literasia hodi halakon ignoránsia. Foin-sa'e mane feto husi distritu 13 mai hala'o sira-nia estudu iha universidade rua ne'e, to'o ikus sira konsege halo kursu husi departamentu oioin, hanesan lisensiadu, lisensiada edukasaun, enjeñeiru agrikultura, lisensiadu, lisensiada polítiku, lisensiadu, lisensiada ekonomia, no seluk-seluk tan. Atu hatutan ho knananuk ida. Lapizeira liman laran, bidu surat leten, hateke surat laran, lia tuir malu. Maluk rona-na'in sira mak ha'u respeita no hadomi. Iha períodu UNTAET husi tinan 1999 to'o tinan 2002. Iha períodu ida ke badak liu ho tinan rua no balun de'it, ONU liuhusi UNICEF konsege hadi'a edifísiu eskola iha kapitál Dili no iha distritu, prepara kondisoens eskolas ne'ebé ema deskoñesidu sira sunu, estraga tanba funu nia halo-halo. Iha ne'e, papél foin-sa'e sira-nia kontribui iha setór edukasaun ba eskola, mezmu biblioteka ladauk iha, kondisoens infraestruturas eskolas la di'ak, kadeiras, mezas seidauk iha, mezmu biblioteka ladauk iha, profesores no dosente sira sei la'o namukari, katak la'o ketak-ketak, hanoin ketak-ketak, maibé ONU liuhusi UNICEF hahú organiza profesores loke fila fali eskola sira no responsabiliza finanseiru nu'udar reprezentante ONU nian. Períodu restaurasaun da independénsia de Timor-Leste. Maluk rona-na'in sira mak ha'u respeita no hadomi. Iha períodu ida-ne'e, papél foin-sa'e timoroan iha mundu literasia sai sentrál ba foin-sa'e mane no feto, hodi kapasita an ba skill lee, hakerek, no komprende, hodi interpreta buat ne'ebé nia lee iha ona. Saida mak literasia? Ho lian Tetun, literasia mak kapasidade ba lee, hakerek, komprende, no iha abilidade ba interpreta saida mak nia lee tiha ona. Katak aplika i hala'o iha nia moris loroloron nian, buat hotu ne'ebé ita lee hetan husi livru sira, sai referénsia ba ita atu hakerek fali buat foun ruma ne'ebé iha relasaun ho buat ne'ebé ita lee tiha ona. Ho lian portugeza dehan, a literacia significa a capacidade de ler, de escrever, de compreender e de interpretar o que é lido. Tau iha prátika, iha ita-nia moris, buat ne'ebé ita lee, ita hakerek, komprende, no interpreta fila fali loloos, hodi hamosu fali rezultadu ida foun, kualidade, ne'ebé folin ba ema nia moris, ba família nia moris, folin ba moris komunidade nian, folin ba sosiedade nia moris. Komparasaun knaar foin-sa'e loron horisehik no loron ohin nian. Ita bele dehan katak, além de knaar foin-sa'e horisehik nian hala'o funu, kaer kilat, luta frente a frente, sira mós iha kapasidade hakerek surat ba malu, lee no komprende saida mak sira lee tiha ona, hafoin interpreta liafuan sira iha surat-tahan, hodi motiva no influensia malu, hodi hamosu fraternidade mútua, unidade entre diferensas ideolójikas, hodi halibur malu iha hakarak no objetivu ida de'it. Hamutuk sai forte liután, mak ikus mai bele manán independénsia ba nia povu no rai doben Timor-Leste. Foin-sa'e kontinuadores. Lee atu hatene, hatene atu hakerek, hakerek atu rekord akontesimentu pasadu, atu komprende no interpreta ba moris loron aban nian, sai metin no buras iha domin, unidade no dame. Foin-sa'e ida iha abilidade ba lee, hodi komprende kontestu, no hatene interpreta livru sira ne'ebé nia lee atu hetan informasaun. Informasaun hirak-ne'e mak sai nu'udar referénsia ba foin-sa'e sira hodi aumenta no tulun sira-nia ideias molok hala'o peskiza. Maun-alin sira, ohin loron iha era independénsia, iha ona universidade públiku, katóliku, no universidade privada. Kuaze universidade 10 resin ne'e presiza tebes livrus husi departamentu oioin, presiza duni Biblioteka Nasionál sai sentru ba peskizadores, no mós sai sentru ba lee no hakerek hodi hala'o peskiza. Mezmu iha ona universidade barak-barak, maibé estudantes universitáriu no sekundáriu sira presiza livrus referénsias la iha, no sira dependente ba website. Atu estudante ka peskizadór ida presiza hetan livrus referénsia iha livrus, website, ou internet, jornais, no husi informante sira nune'e de'it mak bele hakerek teze ka hakerek monografia ida ke di'ak, loos, no ninia halo valór kompetitivu iha nivel sientífiku. Ho estabelesimentu Biblioteka Nasionál nu'udar sentru ba estudantes husi nivel ensinu báziku, sekundárius, to'o nivel universitárius atu lee, hakerek, no komprende saida mak sira lee no hakerek tiha ona. No liuliu sai sentru referénsias ba foin-sa'e sira iha nivel ensinu superiór, hodi lee no hakerek ou haklean liután sira-nia koñesimentu iha mundu literasia. Molok remata, hakarak rekomenda ba Sekretáriu Estadu das Artes e Cultura, SEAC, ida, loke mós biblioteka ba foin-sa'e estudantes sira iha distritu 13, inklui RAEOA. Rua, loke mós biblioteka ida ba foin-sa'e disability sira. Tolu, loke mós ba foin-sa'e hela iha subdistritu sira, atu nune'e sira labele sente sai grupu eskluidu. Dahaat, loke kompetisaun lee no hakerek ba foin-sa'e estudantes husi nivel báziku to'o ba nivel estudu universidade, pelumenus fulan tolu dala ida. Dalima, husu mós ba governu atu aloka orsamentu ba halo atividades hodi kapasita rekursus umanus tenke boot liu duké aloka ba prodús armas. Daneen, SEAC sai nu'udar promotór governu nian atu promove mundu literasia ba foin-sa'e sira iha devér ba kontrolu atividades lee no hakerek ne'ebé hala'o iha nivel distritu no subdistritu. Daikus, entrega prémiu ho formas oioin nu'udar jestu apresiasaun no motivasaun ba konkorrente manán-na'in sira. Atu remata, mai ita taka ho knananuk ida. Biblioteka Nasionál, mai ona lá. Estudantes Fatunaba, mai naba-naba. Agradese wa'in. Konkorrente númeru 10. Basa liman dala ida tan. Tuir fali mai, bolu konkorrente ho naran Fébio Natalício, deskulpa, Frederino Napoleão dos Reis, ho númeru konkorrente 11, husi Eskola 10 de Dezembro.